ini ada orang Banten tuh, Banten lagi ngamuk. Ada gue sekarang gue tidur. Orang tidur yang gitu lah. Itu kebonya pengen dipotong tapi dia ngamuk. Tetap ngamuk. Orang tidur lah di rumah orang kenceng banget ya. Oh ya itu orangnya ngeselin. Kalau di karantina jalannya dibuka mulu, katanya udah kadut, bohong. Dia itu anaknya nggak bisa dibohongin.